その微笑みをありがとう。雨はいつか上がること、夜はいつか明けること、わかっているけど怖いのはみんなきっと同じだよね。誰だっていつも誰かに勇気もらってる。私らしさをありがとう。 Yeah, the shining golden sign. Let your ignorant brings sparking night. Find a treasure, growing bright. Reach your forward and take a flight. 間違いなんだよ。そう気づかせてくれたね。風を待ち続ける鳥と羽を休めず飛ぶ鳥とまるが罰をつけるのならみんなきっとそれぞれだね。答えなら自分の中にいつもあること。笑ってないでどんな私もまっすぐ見つめる眼差し嬉しかったよ。空っぽの私がいっぱいになったんだ。私らしさをありがとうっていつも思っているんだ。信じる方へ歩く不安に顔を伏せない勇気を、その微笑みをありがとう。Yeah, the shining golden sign. What is up, everyone?
It's been a while, hasn't it? Ow, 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 ow. Curses, Toka! What is up, guys? Today, we're going to be continuing on with our normal schedule as we resume Tales of Xillia Remastered. And I want to recap on January before we get started. And of course you did. Also, don't get any other ideas right now, Toka. But yeah. But yeah, January. Ow. But yeah, January was a blast this year. I actually never thought I would see myself stream every day for the event. And seeing the turnout that we had for January, it was amazing. Even the organizers were impressed by how January turned out this year. Curses. Spoiled again. Hey, Smasa, how are you? But yeah, the games I played throughout this year's January were Hotel Mario, Spyro Enter the Dragonfly, Superman 64, and 2 more games that we played in the finale. Mortal Kombat Mythology Sub-Zero, and last but not least, Gravity Games Bike. Man, all the excitement from January really lived up to the hype. And how are you doing today, Smasa? But with that being said, however, I'm definitely coming back for next year's January. And the fact that I am free from Superman 64 made me so happy. However, I think I need time to recover after all the hell I went through flying through rings. Oh, nice, Toka. But that being said, however, let's go out there, have ourselves a ball, and play Xillia Remastered. As today, we're heading back to our normal schedule. And thank you so much for the lurk, Tony. Na. Can't believe we last played the day before I had my January kickoff stream. And where we last left off, we ended up right here, now occupied in this area. aka Kanbalar, now occupied by Gaius.
Doodly. Doodly doo. Oh yeah, we have to return to the castle. One of the games I have in mind for next year will be Bloody Roar 4. I could consider doing the Zelda CDI games, but at the same time, even though I have yet to beat Hotel Mario, I'm not too sure. In fact, I'm not too sure if I do want to play the Zelda CDI games. I know I also had Drake and the 99 Dragons as part of my poll too. And the Karate Kid. お待ちください皆さん。この戦い、ガイアスさんたちも本気のようです。準備だけは怠らないようにしましょう。そうだね。戦うのは好きじゃないけど、なんか役に立ってない気がする。For a moment. The Ears of a Monster. イバルのことだけど、そんな小声でどうした？だってイバルって地獄耳なんでしょ？そういえばワイバーンで現れた時もしっかり我々の会話を聞いていたな。聞かれてはまずいよ。本当に耳がいいのはワイバーンだよ。Of course you would throw bits at me, Tony. 数十里先の音を聞き And Bang Boost too? だけだろうさ。そうなのか。ミコとの地獄耳だったらもっと空気読めるはずだろ。で、イバルの話とは？ I still am thinking about doing a playthrough of the Maximum Impact series at some point. Flying ships. そう？ And in April, I think I might do a special stream at some point. 私もですよ。空飛ぶ船に乗れるとはワクワクしますね。はあ、男子ってなんでこういうの好きかな。本当にこんなもののどこがいいのでしょう。ねえミュゼ、この船落ちたりしないよね。さあ、でも別に落ちても構いません。私飛べますから。よし、しがみついてやる。Hey, Asher, how are you doing today? Your shining golden signs. Allow your inner spunky night. Fat and treasure. Rolling right. Reach your phone and take a flight. And thank you so much for the daily rental. I'm doing good myself. Got home from work a few hours ago. And today at work it's very rare for me to work on days other than Wednesday through Saturday. But this week only I decided to pick up a shift on Tuesday.
安心しろ。お前たちの戦力は計算に入れていない。敵を撹乱してくれればよし。戦死しても私の策に支障はない。いいだろう。こちらも依存はない。ジャオさんも同じなんですか？死んでも困らないって。同じではない。ジャオの力はお前たちの不安定さとは比較にならないものだった。かつてこの私を倒しガイアスに一騎打ちを挑んだほどの男だからな。おっきなおじさんと友達だったの？友か。子供の発想だな。ジャオの抜けた穴は私が埋める。そのためのブースターだ。どこまでが本心かわからないやつだ。無駄な思考に力を費やすな。 But yeah, Asher's another good friend. And she's awesome. Doodly doo. Are you ready to depart? Yes. ラッシュガルの兵隊さん？わずかですが私が招集しました。お、イバルもいる。あいつめ、ニアケリアでの使命を放り出したのか。陛下、皆に一言。かつて俺たちはリーゼマクシアの覇権を争い互いに剣を向けた。だが So, この戦いはこれまでとは一線を画す。 I will begin doing shoutouts again today too. ジルミトラの場所はすでに分かっている。臆するな。 Today, first one will be Asher. 信頼せよ。昨日までの敵を。 Oh, that was hilarious. I'm sorry, Sean. I should be laughing that he died, but that was funny. 再びこの手に。 This way! Help. 船を出せ。お待ちください。リーゼマクシア全域に No, this time was 戦 my 法 fault. 人の展開を感知。 Asher's laugh got so high pitched it cut 来ま out. す。 Oh damn, what's going on? マナが抜けるみたい。この感覚は。 Looks like everyone's mana energy is being siphoned. 吸収機能を世界中に向けて使ったんだ。 No, it's the entire world's mana energy, now being siphoned by the Lance of Kresnik. リーゼマクシアは俺が。今すぐ来る。 Oh, I will give Sanaya a shout out in a bit, because I did give her one on Saturday. I mean on Sunday. But yeah, 感じがなくならない。 once the cooldown's done for shoutouts, こんなところにいたんだ。探したよ。僕も一緒に。妙なものだ。この光景を見ることは next one is the Scout Sanae. だが今になってみると世界が改めて素晴らしいものだと実感できる。ミラ Doodly doo, 前にも話したけど、 doodly doo. この旅が終わったらやっぱり何でもない。 There we go. そうか。柔道。 Follow Scout Sanae as well, everyone, if you haven't done so yet. 私の身に関わることだ。ミラの？君を騙すつもりはなかったが、結果的に嘘を。 Oh yeah, and bro, lover boy.
Looks like it's quite obvious that Jude and Mila are 話 lovebirds. ならいつでもできる Thank you so much for swimming to Bang Boo, Tony. Doodly doo. And now, I really love the animations in Xillia. 次第が来てくれるわけなどないのに And honestly, I prefer this small style for Tales of. Oh, she will. Oh, I wonder what's going on now. 遅れてすまないクルスニクの槍みたいでした。光の発信源はジルニトルで間違いなさそう。あの光再びシェルに穴がけど前とは違って船が入ってこなかったわね It is a damn shame エレンピオスが送った感 that that we lost Inomata, and it really is heartbreaking to know that she died. 嘘にならねえってのが皮肉だよ It was very heartbreaking we lost Inomata. Why are you laughing, you fucking psycho? Ooh, we have an enemy ship coming. Bro! 早速お出ましか I know, right? We lost her way too soon. And it was really sad, too. And that final, and one of the final illustrations she did was the cover of the Xillia remaster. Well, the art we see in the cover of the remaster. I miss Inomata's artwork already. I actually love the cosplays they have in Xillia too. Bro! Of course Ivor shows up. Everyone's favorite doof and Mila fanboy. Who of course is trying his hardest to be a hero. And played a hero. And to be fair, I'm gonna be real with you guys. I honestly think that Ivor grew on me as a character. Oh, I remember knowing how many collabs Tales of Zestiria had. And unfortunately, I will confess, that was my first Tales of game. Worst possible choice I ever made. Hey, CJ! Thank you so much for the daily rental.
I'm doing good. How about you? Yeah, your shining golden sign. And thank you as well, I see. Spunky night. Fat and treasure. Roaring bright. Reach your phone and take a flight. Doodle, doodle, doodly 力 doo. が戻ってきたようです。それほどの力の持ち主だったのか。さすがミラのお姉さん。心強いですミュゼ。私はここで皆様に力をお貸しします。どういうつもりだ。ここを落とされたら作戦は終わり I'm でしょ doing great myself. そうか。では任 I'm せて really glad to hear that too. ありがとうミュゼ。気をつけてね。ジュード、 But that being said, however, ミラ、忘れないでね。あなたはマクスウェルな ooh, のよ。 now Musette is reminding us to meal us Maxwell. Wait, and she goes back up. 敵の増援を防いでいる間が好機です。ならここは二手に分かれた方が良さそうだな。 Doodly doodle doo. 分かってるよ、ガイアス。僕のなすべきことを忘れるな。でしょ。Do do 奴 doodly らの doo. 企み、ここで必ず阻止する。目標はジランド。並びにクルスニク。 Their targets are Gilland and the Lance of Krasnik, and of course Ivor shows up. ミラ様。お前。 Quit being a tryhard, Ivor. 邪魔だからこっち来な。当然だ。俺はガイアスにつこう。イバル。ジャオの抜けた穴でも埋めてもらおう。Bruh. Seriously, Ivor? 余裕。Oh, thank you so much, Shmasa. 行くぞ。偽物、貴様には負けんぞ。早く来なさい。無礼なやつだ。だが許そう。That hit the spot. ある。なんだよ。死なないで。私たちも行くぞ。Juke can no longer tether a Musette. Ooh, nice! 3 streams in a row! Thank you so much! Doodle, doodle, doodly doo! Man, I love how we have this jazz music. アルフィン、道案内頼める？悪い。道わかんないんだ。俺、ジランドと折り合いが悪くてさ。ここに来るのも20年ぶりなんだよ。もう肝心な時に役に立たないな。勘弁してくれって。その代わりセルシウス姉さんは俺が相手するからさ。 Sure, Alvin, sure. じゃなかったんですか？あれそうだっけ？いい加減初期。 Oh, Tipo. 何か思い出したらアドバイスしてね。正直思い出したくないけどな。 How did I get Zawa's best Tipo? Doodle, doodle, doodly doo.
勝だったね。Mm-hmm. やったレベルアップ。 Level up! 何これ。通信機か。連絡を取り合うのに使うんだ。店内の侵入者を1名確保。戦闘要員は急行せよ。シュヒー声出てる。Bro, Ivor! Seriously? 捕まったんだ。 You dash in trying to go to the rescue and you already got caught. Hey, Slayer! How are you doing today? 何ですか。クルスニクの槍を使ったと。 I am doing good myself. Doodle doodly doo. Loot lover. Let's destroy these mechanisms. Level up for Mila. Thunderblade and Life Up. Light Guard. Link Brigade and Advantageous Assault. Advantageous. I can't even pronounce it right now. Advantageous. Snap Pivot and Savage Roar. Oh shit, we had an ad break. So be sure to drink some water, get some exercise, and I'll be back after the break. But let's start late by playing words on stream and listen to great music before we go back.
Talk about a close call, huh? But now we're back, everyone. Let's finish up this long orb for Jude. Thank you so much, Masa. Got light guard. 4 times the unlock for Elise. There we go. Let's see who should. What should we use? Oh, aerial guard. That will come in handy. An aerial jump as well. Man, you know, this game continues to be a lot of fun as you play through it more. Ooh, nice. Chimera's main. Rare metal. Woohoo! Doodly. Doodly doo.違うよ。このジルニトラは20年前エレンピオスの海を旅した旅客船だ。20年前にシェルの一部が破れた時に So こっちに来ちまったんだ。 this whole battleship doubles as a ship and a mansion in a sense. エレンピオスはクルスニクの槍もなくどのようにして
てシェルを破ったのですか？詳しいことは私も知らないが、クルスニクの槍のオリジナルを The original lance of 開 Kruznik 発したんだ。 was developed by one of the armies, huh? 知っているのか？聞いた話だ。 So the army developed the original lance. それを真似して作ったもんらしい。 And the one that それって we're dealing with now is one that was modeled after it. エレンピオスはジンに支えられて発達した世界。 Olympios. The Olympian army created the original lance. どうしてやめられないんですか？精霊を殺すならやめるべきです。 Alvin really knows a lot. きっとみんなアルヴィンと一緒で嘘つきで野蛮なんだろ。 Bruh, Tipo. でもさ、ジンがなけりゃ何もできない。 Really throwing shade towards Alvin, aren't ya? 俺たちにゲートとやらはねえのよ。そうなの？だから精霊術は使えない。マナを操るなんて真似できねえんだ。それで銃を使っていたのか？そういうこと。 I'm also really excited because on Saturday it will be my birthday stream. くそ、封鎖線を張りやがったな。何これ？気をつけろ。 Tipo, what are you trying to do? どうすれば？ Oh, Tipo. 'What will we ever do to you, Tipo? ナイスタイム。どうやら左右にある発動機を止めれば封鎖線は消えるようですね。急ごう。 Mila the Conflicted. 急ぐぞ、こっちだ。ミラ、怪我してるじゃない。ちょっと待って。おお、気がつかなかった。少し油断していたようだ。いくらマクスウェルでも油断は禁物だよ。言われなくとも分かって Oh, I'm going to bet that for sure, Jude. すまない。はい、手当て完了。さあ、行こう。 Even someone who claims to be Maxwell has their moments. Six black eggs, nice. Woohoo! この世界を守りたい。また強くなっちゃったよ。ひょっとしてとは失礼だな。俺の Blue 品の良さ Sage. 一目見たらわかるだろ。We got a healing art coming up. こいつは未来へ託す栄光の剣だ。 Doodle, doodle, doodly doo. There we go. Now Rowan is leveled up. 成長期でしょうか。 「
Okay, let's press forward. I really love the music in this area. It's a really nice mix of jazz and blues. Doodly-doo. Doodle. Doodly-doo. Doodly-doo. Hey, Ray! How are you doing today? And thank you so much for the daily rental. Doodly da-na-na. Doodly doodly doo. Looks like I may need to backtrack. Now let's warp and press forward. Oh, and thank you so much for the resub. I appreciate it. 敵侵入部隊は左舷の突破を図っている模様。左舷ブロックの防衛線を強化せよ。左舷ブロック了解。防衛線に予備部隊を投入します。 Climbing up and going down. Let's backtrack again. Ooh, we got new helmets. Bruh, Tipo! Never change, Tipo. Always such a wonderful thing to hear Tomokazu Sugita.
私もっと強くなるですエリーまだまだ強くなるんだからDoodle, doodly doo. More enemies to take care of. Ooh, so we're nearing the next destination. Woohoo! Woohoo! 壁を越えたな。いた。そこで。そっちだね。元気だ。虚空。団体的だよ。弱点は引き出し。落ちろ。虚空の下裏。Flame Sphere! 私たちの武器はリスト。信じ合う心。本当かな Oh, Tipo. Yep. I'm aware of what Muso meant. And I think the thing with Capcom's take on the Sengoku period was that they wanted to have a bit of a more what was the word I'm looking for? A more interesting take. Does explain why we have characters like Yukimura being more hot-blooded than he was in Samurai Warriors. That is true. I sometimes wonder if that's the reason why they changed the name of the West to Double Kings for the first game.
私の大切な人たちがいるこの世界を守りたい。また強くなっちゃったよ。 Especially given the mere fact that in Double Kings, the logo was modified to be more Devil May Cry-esque. Ooh, nice! こちらは右舷ブロック。敵兵力増大中。援軍を請う。了解した。直ちに右舷ブロックに増援を送る。もっ That is true. はいよ。 And now, watch Alvin as he points his gun, or rather his pew pew, to destroy another computer. I'll just say gun at this これ point. で封鎖線は消え I know, right, Ray? こいつは未来 Woohoo! の英語の剣だ。Oh, Miss Karma, thank you so much for the daily rental. Da-na-na. Doodly, doodly doo. お呼びでないのですね。 Ow! We certainly are winning, indeed, Slayer Sam. Woohoo! どんなことがあろうと成長期でしょうか。 Majiken! Is this for Yeah, I can imagine them choosing Yukimura over Katsuyori. Because Yukimura is more famous in the Sengoku period. Thank you so much for the stretch, Slayer Zam. And for the posture check, too.
Didn't come to think of it, I gotta ask, didn't Samurai Warriors eventually play Katsuyori? もう随分戦っていません。Because I know that surprisingly in the 5th Samurai Warriors game, neither Masamune or Yukimura were in it. Oh, interesting. I still want to play Spirit of Sanada. ごめんなさい、負けてはあげられないんです。私まだまだ強くなるんだから。 That makes a lot of sense, actually. If it's meant to focus more on Nobunaga. Looks like we're finally about to fight against Gilland. And there ends the Lance of Kresniks. わざわざマクセルを連れてきてくれるなんてな。アルフレド・ビント・スベント、裏切った理由を聞かせてもらおうか。簡単だよ。So Alvin's real name is Alfred. 一生リーゼマクシアで過ごす覚悟ができたようだな。関係ねえだろ。どうやった？微生霊の消滅は感じていない。どういうことだ？ジランド！ またあの精霊さん。 And there is the spirit Celsius. Bruh! What the fuck is wrong with you, Gilland? ひどい。どうしてそんな人に従ってるの？ And I have... Yeah, I know, right? He just smacked the shit out of her. それを道具だなんて。こいつは精霊だが、ただの精霊とは少々違う。こいつはオリジンだ。オリジン？ Origin, huh? ブースターを使い、精霊の化石に眠っていたセルシウスを再現した。こいつは So we have to fight against Celsius and Gilland at the same time, huh? オリジンのマナをお前自身が術として使ってるのか？だから道具だってんだ。納得したか？ あなた、最低。 You got that right, Leah. You are despicable indeed, Gilland. あんたには感謝してるぜ。オリジンが生まれたのも、リーゼマクシアが燃料になったのも、そいつのデータのおかげなんだからよ。なんだ？嬉しくて泣きそうか？あなたという人はコンダクター。ジジイの出る幕はもうないぜ。それとも踊り足りないのか？ええ、ジジイはしぶといのが売りですので。我が友をもてあそんだこと。 I always feel that the true villain of Xillia is definitely Gilland. 何の力も野望もないくせにのぼせ上がってるてめえを見てるとムカついてヘドが出るぜ。場違いなガキが。あなたみたいな人が力とか野望とか口にしないでよ。
僕はあなたが間違ってるのを知ってる。もはやお前などと語る口は持っていないが、最後に一つだけとお前とジュードたちの違いがわかるか。知るかよ。 Wow, he doesn't care. だからお前は愚か者なのだ。そろそろマナの定時搾取のお時間だ。マクスウェル。 We need to stop the Lance of Kresnik from siphoning more mana. 他は皆殺しだ。リーゼマクシアの Bro, it even has a shotgun. 私が守る。ジランド、僕はお前を許さない。 Here it is, the battle between us and Gillen with Celsius. マスターはやらせません。どけセルシウス。気をつけてみな。セルシウスさんはただものではありませんよ。俺が完成させた究極の力だ。この威力を味わって死ぬがいい。邪魔だ。死を与えん。沈みなさい。決めるぞジュード。遠征し。この色で。Let's heal with Elise and Mila. いてつく死を与える。遠征時。ウィンドカッチャー、ウィンドカッチャー。いや入れるぜ。 There we go. Woohoo! We got Celsius taken care of. Now let's take care of Gillen. Let me see. Let's see here. Oh! Hey, Yami! Thank you so much for the raid! How'd your stream go? What are y'all up to? Here you go. Oh, you're playing Grace's F! I actually plan to start that on Saturday for my birthday stream. Woohoo! That was easy. Not fair. Oh, nice. Always great to meet. Always great to see your fellow Tales fan too. I definitely will love to recommend the Trails series to you for sure, Yami. So I know for a fact you will like that series as well. All right, I should introduce myself to the Raiders. I'm Mikkel. I stream game.
games like Tales of Xillia, The Legend of Heroes Trails, Final Fantasy, Lunar, as well as other games like Blaze Blue in the future, Fatal Fury, which I plan to stream again at some point, Street Fighter, a few other fighting games, and other JRPGs, platformers, and from time to time retro. Pleased to make your acquaintance, new raiders, and especially those coming in from Yami's raid. It's a pleasure to meet all of you guys, and it's also a pleasure to see you again, Yami. I've recently came back to Zero after a 2-year hiatus myself. いい感じだ。また強くなっちゃったよ。私もっと強くなるです。エリン一つ壁をでならない越えたようですね。まだまだ強くなるんだから。And I plan to complete Cold Steel 3 off stream after I complete Zero on stream. オリジンを生み出せたってのに。くそ。あんたの目的はせいぜ You い know, Gillen, 向こうの奴らに恩売ってのし your days are numbered. オリジンとやらに何の意味があるって言うんだ。オリジンはジンとは違い、精霊を消費せずに強大な力を刺激できる。だから人と技術にあふれたエレンピオスには必要なんだよ。どういうこと？エレンピオスは精霊が減少したせいでマナが枯渇し消えゆく運命の世界だ。異界路計画にそのような意味があったとは。そんなのジンを使い続けたあなたたちの自業自得じゃない。オリジンが広まればエレンピオス人もマナを得られる。今さら何を。2000年前ジンに頼る道を選んだのはお前たちだ。俺じゃねえ。大丈夫か？俺が死んでもリーゼマクシャの運命は変わりはしねえ。俺たちの計画はシェルがある限り続けられるぞ。ざまみやれ。You really tried too hard 死んじゃった。 to take the Lance of Kresnik for yourself, huh? 出たのかもしれません。 Gillen. 力を得るためとはいえ。 Oh, I recently got Trails Beyond the Horizon as well, but I'm not gonna play it right away. ジランドール許す弁当。おじさん。すでに消していたか。一足先にな。でもなんだかこれじゃ。リーゼマクシアのためにもアルクノアの野望はくじかなければならないんだ。Oh, nice! And the next game I plan to stream after Trails to Azure will be Trails of Cold Steel 4. お前たち無事で嬉しいぞ。 And then after that, Trails in the Reverie. And hopefully I'll finally finish up Trails through Daybreak before Sky's second chapter comes out. こればかりはお前らの邪魔はさせない。破壊する。
Especially since I also want to start Daybreak 2. And then finally play Horizon. Well, believe it or not though, I did complete Cold Steel 1 and 2 as well. I played Cold Steel 1 and 2. I played all of the Sky Trilogy. What's going on now? Did the lights of Crescent cause this gravitational push? You should definitely play the Sky Trilogy for sure, Yami. If anything, whether you choose to do the original or the remake is your choice. I've done both. The originals and the remake of the first game. Oh shit, you played the original on the PSP? Nice. Totally understandable. Thankfully the remake isn't like that from my understanding. That's totally understandable. Cold Steel was how I started. Then I played on Cold Steel, then I beat Cold Steel 2. Then I went back to Sky to beat that trilogy. Funny enough, actually, before I ever played Sky, I did start Crossbell. Cold Steel 2 was great. Ikiteru, na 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 na. すまない。巻き込んでしまったな。あなた何か変わりましたね。私はマクスウェルとして生きたいだけだ。それで自分から死のうっての？矛盾しているのは分かっているよ。だからやめるですよ。That is true. Cold Steel is the more approachable starting point, especially with how much more easily accessible it is compared to Sky. Well, the original Sky. But thankfully the remake is more accessible than the original. Especially given the fact that its gameplay and battle system were modeled after Daybreak. Oh fuck! Mila! Mila! Damn, Mila, you're gonna go just like that? But
But Toka still isn't a cave woman, though. Estella's a great character. Goodbye, Mila. Bro. I know, right? The funny thing is, I didn't play Xillia fully until the remaster came out. Is this really the end of our friend Mila? I actually plan to get the remaster of 2. There's Musette. Mila! Jeez. And I have the PS5 version. Looks like we're now in the beginning of the final arc. 我が魂の戦場を経て新たな生へと進むがよい。あなたは生きるべき存在。私たちが手を貸します。 If there's mods for the remaster of Xillia on Steam, I'll definitely look into it. お前であれば消されはしない。急ぐでし、時間がないでし。さあ、もっと気を緩めないで。今です。さあ、こちらへ。Yep, I did choose Mila to begin my stream journey for Xillia. And I plan to play with Jude's with the English dub. Mate, どこへ行くというのだ? Looks like all of Mila's memories are gone now. リアケリアで一緒に遊んだでし。覚えてるでしよね。答えてくれ。俺との勝負で勝ったのはどちらだ? では、槍に囚われた私たちを助け出したのはどうですか? One of these days, I would love to teach people Wapazongas. あの木に魂を救い上げれば完全に記憶を残しているはずだ。僕たちが何か間違えたのかもしれない。 But right now, I'm also waiting for them to announce the remaster of Xillia 2. 僕たちが知らない何かがあったとしたら、その原因が分かれば。やめてでし。ノーム。もうあの方に逆らう真似なんて。I might do 2 streams on Thursday. ノームの言う通りだ。それにニアケリアに戻る。 At the same time, I'm not too sure. ああ、そう。どうせ
記憶のない中途半端なこん And な if I のいらない do しね。 2 streams, I might do Trails from Zero as the second stream. 私たちの計画は失敗したのです。せめて私たちのそばに And given for the walkthrough I'm やり using, ましょう。 we are close to the end. 俺たちのせいだ。お前をこれからどうしたらいいものか。すまぬ。行きたいところがあれば、せめて私たちにお供させてください。それで何か少しでも思い出せればいいのですが。そうです。思い出の場所へ行くです。それなら。それがニヤケリアじゃないの？ I hope you have a great night too, Yami, and thank you again for the raid. Mila can now tether with the 4 great spirits. Use the arts menu to set the 4 and summon them in battle. Oh yeah, I need to do her Loam Orb. There we go. TP Surge. And no, I don't mean toilet paper. Right. Assault 3. Life up. Our ad break is starting up soon. Congrats, Ray! こいつは未来へ託す栄光の剣だ。We have an ad break going on right now, guys, so be sure to drink some water, get some exercise, I'll be back after the break. But in the meantime, let's play some words on stream and listen to some great music.
Alright guys, now we are back! Oh, nice! Let's climb up. I'm still waiting for them to release the fan translation for Spider World. Wasn't that awesome? 私の大切な人たちがいるこの世界を守りたい。この辺りが変な形してる理由教えてあげようか。それはウンディーネがその話をばらしたら海の底に沈めますよ。Okay, we're close to the next area. Bro! Oh, they already released a translation for the prototype? Nice! I need to check it out then, because I've been thinking about streaming the prototype of Spider World. Hope to see you around soon again, Ray. Hey, Ren! How are you doing today? I'm doing great myself. Playing Xillia, and I'm almost done with the game, it seems.
I mean, now that I think about it, I think Spider World would be a great Halloween stream. And Xillia has been going great. I've streamed it since the beginning of my first subathon, and I plan to debut Grace Zeph as part of my second subathon, which I'll be doing for my birthday. And on Saturday. Yep. Believe it or not, however, I already missed Jankuary. It's been 2 days since the event ended, and I already miss it. ここは僕のお祭りをしてくれるいい村でし。だから僕も果物が甘くなるようにしてあげるですよ。Woohoo! I agree, 100%. I'm actually thinking about doing a weekend where I do jank games on my stream. Because I want to do something on the weekends where I play shitty games like Hotel Mario. And it's funny because the AVGN actually admitted that Hotel Mario isn't as bad as people make it out to be. And it's funny because I've also had my share of playing modern jank too. 何見てる? あっちへ行け. What an asshole. The four great spirits have shown up right at the nick of time. 何をしている? これはその 待て! 申し訳ありません。これはあなた様方にも話せないことです。おい、行くぞ。It's pretty funny because I haven't done a single Mystic Art myself yet. So I have to go over to the inn. But before we do, let's expand the weapon shop. Hey, Beefy, how are you doing today? Now got the rune blade for Mila. I'm doing great myself.
And I bet the day was long indeed. There we go. Oh, I bet. You actually do need to get some rest after all, Beefy. And I hope the day was great, though. Yep, good old Norio Wakamoto. There we go. Let's now continue on to the end. Talk to the woman that witnessed us. さっきの男たちに覚えある？私を監視していたんだと思います。逃げ出した人間じゃないかと。I'm really glad to hear that. And I hope to watch more of your streams myself, Beefy. はい。私、ニヤケリアで聞いてはいけない話を聞いてしまったようで、それで。詳しく教えてもらえますか？はい。四大精霊様になら、何でも不正に生まれ変わった者がいて、それを探している人がいるようなんです。不正ね。その探しているというのは誰なんですかね？壁越しに聞いたので誰だったのかまでは分かりません。ですがそのものを見つけ出して抹殺しなければならないとも言っていました。その話を聞いて私たちは Oh, you definitely should get one. Because I would love to watch Fire Emblem on your YouTube channel. 気をつけてお行きなさい。I'm also surprised that Nintendo didn't have their own streaming features. Like how the PS4 Sony did since the PS4. I could imagine because I know the Switch can only do screenshots and video recordings. I think the Switch 2 is the same way, but I'm not too sure because I don't have a Switch 2. そしてあなたは死にました。そこまでは覚えているのでしょ？その後です。私たちはミラの魂が洗浄され生まれ変わる前に回収しようとしたのです。ミラのまま生まれ変われると思ったんです。だけど失敗。記憶の大半が消えたってオチ。そういうことだ。Hmm? Now let's head out.
I'm really glad we finally have stronger equipment. And before we get to the final battle as well. Oh, nice. I remember when that game first came out, DS game cards had to be recalled because of a glitch. That was an oversight on SNK's part. I've been meaning to get my hands on one of the Card Fighters games. Especially since they're both on the Switch. Well, one of them's on the Switch. I'm not sure about SNK vs. Capcom 2. The Card Fighter one. Yep. I'm really glad SNK was able to work some with Capcom again. That's why we got Street Fighter characters in Fatal Fury. As well as Street Fighter, Fatal Fury characters in Street Fighter. Woohoo! Yep. I think he's being added on Tuesday. On Thursday. Because I know season 2 comes out on that day, the 22nd. Didn't know why I decided to do that. It's something perplexes me about all of us going back to the very beginning.
Yep. I actually saw that in Fall making Nightmare Geese playable. As well as Blue Mary and then Krauser. But I wonder if one of the mystery cures is going to be Kenshiro. Especially with that teaser SNK put out. I figure I may as well do some more battles. Especially since I need to recover my TP. I have a feeling Krauser's alleged death was going to be retconned either way. Especially with how much he's aged after Fatal Fury 2. Yep. And that teaser's anything to go by? Patrick cites his voicing him in English. I also want to hear Patrick Sice say, I'll chisel your gravestone. Sleep well. やはりミュゼですね。 What's that? ミュゼよ。ここにいた者たちはどうした？お前が集めていた。In fact, もちろん疑わしきものです。 what still gets me is Hotel Mario voicing Mr. Big. やはりお前の目的はミラを探し出すことだったのか。 For Iori, I always felt Greg Chun would be the best fit for him. 私はシェルという存在とその秘密に気づいたものを消し去らなければならない。Even in spite of the fact he makes every character voice sound like surfer dudes. ミラをかばって私のところに顔を出すなんてないと思ってたわ。どうなっている？ Yep, he was Carmine and BB Tag. And he made Carmine sound like a surfer. ミラはもうどこを探してもいないです。そうだったの。では、あなたたちの役目も終わったのですね。ええ、そうなりますね。主のお望みは分かっているんでしょ。あなたたちは知りすぎています。生まれ変わるべきです。死んで次の四大精霊にか。ええ。 Yup, and he was also Takayuki Yakami in Judgment. みんな、いいな。そうですね。ここでお別れです。私たちのやりとりは聞こえていましたね。ユゼの言葉は正しいのです。シェルの存在を知りすぎた我々は危険な存在です。こうなる覚悟はしていた。弟子。僕たち四大精霊にとって大事なのはその存在さ。分かった。 You know, since Fatal Fury is making Nightmare Geese playable, 僕たち行くですね。 I really hope they make Fallen Rock playable too.
And I kind of hope that Tekken 8 follows suit by making Angel Jin playable. ミラの名は忘れて生きてくれ。もし次の次第に会うことがあればよろしく伝えてください。もういいだろ。早く行こう。I guess we have to say goodbye to our friends, the four great spirits, for now. I agree. Oh, totally. I know King of Fighters 15 still did a traditional final boss, though. So did City of the Wolves with Fallen Rock. And Nightmare Geese is the hidden boss. そんな来てしまうなんて。こんなまさか僕たちが消えるのを許せないなんてつもりじゃないよな。待てシルフ。姿が変わり記憶がなくともやはりお前はミラということなのかもしれんな。That is true. それであれば仕方ありません。ね、僕 That is the disappointing part too. Not every character gets to fight Fallen Rock. But all characters do fight Nightmare Geese once certain conditions are met. ミラならもっと合理的に考えるはずさ。僕たちのところに来るもんか。シルフ。Also, I'm currently awaiting the day you play Superman 64, Toka, and suffer what I had to suffer. Exactly. たくあったよ。It's a joke, Toka. Bro! I mean, you saw what I had to suffer through with Superman 64. There we go. Yep. Mila has changed her colors. 私の大切な人たちがいる。この世界を守りたい。I want to play that Mega Man Neo Geo Pocket game myself.
は未来へ託す栄光の剣だ。Mila Shrine. Alder's Musette. あれ？ひょっとしてあなた私を騙したのか、それとも気が変わったのか。この際問いただすなんて無粋な真似をするつもりはないわ。けどあなたに一つだけ質問があるの。あなた本当にこの者たちを信用できる？わからないようなら教えてあげる。私に使命があるようにあなたにも。そう言ってもミラだけど使命があったわ。ミューゼ、それ以上話す必要はありません。あら、あなたたちが手を貸したことなのに口を閉じるなんて都合が良すぎない？それはですし私が従うべき最優先の命令はアルクノアの殲滅だったわ。そしてミラはね、そのためにマクスウェル様がアルクノアを引きずり出すために用意された餌だったの。マクスウェル様はアルクノアが自分の命を狙っていたことには気づいていたから、あなたをマクスウェルに仕立て上げた。予定通りアルクノアはあなたの命を狙って必死になっていた。 I think I saw something about the new Precure anime 何 and が言いたいのかわかる？ミューゼ、残念だけど on Instagram ミラが earlier. マクスウェルとして貫こうとしていた使命は嘘なの。まやかしよ。 But I wasn't too sure at the same time that was the new あなたはマクスウェルでは anime. なかった。いい？よく聞きなさい。この四大精霊はマクスウェル様の命で元素の力で生み出した人間ミラをマクスウェルとして育て教育したのよ。 That's interesting. ミラはマクスウェル様には最初から見捨てられ、頼みの四大 Looks like we'll have the first ever 精霊にも騙されていたの。 villain cure in the series. 止めましょう。私たちは全員であなたを騙していた。それゆえに魂の戦場の最中、俺たちはお前の魂を救い上げた。私たちにとってもマクスウェル様を欺く行為でした。言い訳に過ぎませんね。そうね。ですがミューゼ、この方は私たちに生きてほしいと思ってくださった。僕たちまだ彼女と一緒にいたくなっちゃったんだよね。生まれ変わるという話は改めて断らせてもらう。どうして？私には使命がある。なさなくては私に生きる意味はない。あなたたちを生かしておくわけにはいかないの。 Alright, here comes the next battle. もう謝っても許す。 Okay, I need a fucking heal. バラバラにしてあげる。 There we go.
は未来へ託す栄光の剣だ。 Not gonna lie, that was close. 成長したようね。どうして、なぜ主の意志に逆らおうとするの？僕はミラに帰ってきてほしいですし、ミラが僕を大事だと思ってくれたのと同じだけ、僕もミラが大事なんですし。ミラの記憶が蘇るかは分かりません。いえ、そのようなことなどまずないのでしょう。ですが私たちにとって彼女は共に過ごした過去など重要ではない。そういうことだったのだろう。それはつまり、あなたたちにとって大事なのは。その先はやめてよね。過去じゃなきゃ臭いセリフになるよ。 That's interesting. 知りすぎたなんて理由で消えるのは嫌ですし。 So, I just looked it up and it seems that Luluka's the first cure to be a 彼 villain. 女のためになら消えてもいいと思ったからですし。ミューゼ、俺たちのことは俺たち自身で決める。主の命令を聞くのも聞かないのも私たちの心のままです。Interesting. お前もそう思うか？ Luca Moria, the first 一度消された記憶が pretty cure to be an antagonist. ミラにはなれない。そうですよね。There's the real Maxwell. 分隊です。分隊は死んだ者の魂を洗浄するだけの意識体。安心しろ。その問いはいな。この光はかつての魂の情報、つまり記憶と人格を呼び戻す奇跡の術。なぜ教えてくださらなかったのですか、マクスウェル様。まずい、マクスウェル様に僕たちまで気取られるよ。I feel so bad for Mila, you know? マクスウェル様が答えられない。なぜまた何もお答えになってくださらないの？いつになったら答えてくださるのですか？理由はわからぬが、更新を閉じられたのかもしれぬ。いや、どうしてこんな。おい、待て。いいわ、シルフ。今は優先することがある。What's going on now? 何はともあれ、やりましたね。Looks like Mila's gonna have her memories back. あなたの記憶は戻ります。ニアケリア霊山の山頂にて、その光を振るうがいい。ニアケリア霊山の山頂に向かいましょう。そこで受け取った Alright. 光を振るえば、あなたの記憶が蘇るはずです。To my dearly beloved.
That's interesting. 2.5 decades into the past, huh? Oh, it's a 1999, huh? I wonder the same thing, Rex. 私の大切な人たちがいるこの世界を Oh yeah. That reminds me, Lone Orb. Time for me to get all that taken care of. Four. Because it seems to be reminiscent of the sphere grid. In fact, it kind of reminds me of one of the similar things from Final Fantasy 13. Yeah, I don't remember what it's called, but it's a Crystarium or something like that. I really need to play Final Fantasy 13 again. Looks like Green Mila is really in for an ass kicking. 私の大切な人たちがいるこの世界を守りたい She may be green, but she is a killing machine. God damn. There we go.
Bro! The only encounter, huh? Oh, thank goodness. What's going on? Looks like the real Maxwell's about to come up. It is Maxwell. It looks like we can't use our spirits anymore. There it goes. Looks like we're in for a big battle with Maxwell. There's Jude. And it seems he's fighting against Maxwell himself. And we have the two Milas side by side. Looks like Mila's back! And ready to kick some ass once again. There's Alvin or Alfred. There's Elise and Tipo, Rowan, and Leah. And welcome back, Mila. All right, we're about to reach the battle between our party and Maxwell. And the four great spirits are back with us. Let's have at it. Everyone is here.
There we go. Now let's get ready for the fight of our lives! 恐れるものは何もない。たとえ敵がマッスルであろうとも。こんなことが。僕に信じられない。けど、それをやっちゃうのが皆なんだ。まだまだ。汎用に。汎用There we go! Woohoo! Maxwell defeated! 声が聞こえたのだ。ミラと呼ぶ声がな。ああ、本当に。私は限界を超える。まだだよ。もっと強くならなきゃ。So glad we got that accomplished. 私もっと強くなるです。エリーゼならなれるよ。もっと成長期でしょうか。やった、レベルアッミラ。柔道。It really makes me happy to see moments like this happen in JRPGs. Bruh, Tipo! What the fuck are you doing? また出会えるとは長生きしてみるものですね。 Tipo! Seriously? けど現実なんだよな。元気そうだな、二人とも。おかえり、ミラ。ただいま。So we have an ad break coming up soon. わからん。なぜだ。次第。どういうつもりだ。すまぬ。俺はもう我慢ができなかった。You tell him if free. 僕たちミラを助けちゃった。 To me yourself. 精霊界に連れて行ってね。There's Gnome and Undyne too. 名手、私たちに心がある。 Too bad we would never get Celsius though. 道具扱いするのはダメですし、それが世界のためでも。
マクスウェル、私の使命はあなたのものだったが、同時に私のものでもあった。自らの意志、お前の心が決めた答えだというのか。あなたの言う世界はただ存在するためだけの世界に感じた。でもそれは生きるとは言わないんじゃないかな。僕たちは生きたいんだ。それもお前の行動を消せぬ原因か。人の心は時として難解よ。それをないがしろにした結果、道を誤ったというか。マジなのか。シェルを解けば、シェルを形成していた膨大な I know we have an ad break going on right now, but unfortunately, we're watching a cutscene. Unfortunately, no BRB screen because we're watching a cutscene. That's story related. We cannot miss this. 長ければ数十年の猶予は稼げる。ありがとう、マクスウェル。考えるから。エレン・ピオスもリーゼ・マクシアもみんな一緒に生きられる方法を。この世界の神に等しい座を。Oh, it's you again, Gaius! I knew you would be opposing us again sometime. 人の心に振り回されるのにいい加減疲れたのだ。マクスウェル、お前がリーゼ・マクシアの神の座を降りるのであれば、俺がそこに座ろう。ただの人間がマクスウェルになるだと？笑い話よ。貴様など資格を持たず。資格の有無ではない。覚悟を持った者だけが認められる話だ。お前がやらないのであれば、俺がやる。その話、私も認めるわけにはいかないな。お前たちに認められる必要などない。Doodly-doo. What the fuck is going on? まさか。Wait. You motherfucker! Don't tell me you brought the Lance of Krasnik with you, Gaius! 仕方なかったのです。 And with Musette! あなたは私を導いてくれませんもの。ユセ、気は確かか。シェルを消すなんてひどい。マクスウェル、貴様は世界の礎となれ。You dastardly bastard! Don't tell me you're gonna kill Maxwell with the Lance of Krasnik! Let alone siphon his mana power! We are going to end your reign of terror for sure, Gaius. But yeah, Thursday I'm hoping to do 2 streams. The first one will be Xillia.
And depending on if we finish Xillia in the next stream, we'll do Trails from Zero after that. But other than that, I think I might make both. I might do a two-part finale stream for Xillia, depending on how things go. In fact, I'll make this part one of the finale. Unfortunately, I cannot fit any more into the Twitch on the Twitch side. Mira. Judo. But yeah, at some point in the future, we will go back to Xillia and playing through Jude's story. Judo, 平気? それよりバランさんのお宅です。バラン？誰だ？前に話さなかったか。俺のいとこエレン・ピオスのな。それじゃあやっぱり。Thank you so much for stopping by, Slayer Zam. I appreciate you coming. お目覚めだね。調子はどう？悪くありません。問題ない。お前がバランか。そうだよ。あんたたちを助けたバラン。君たちを見つけたのは偶然。特別感謝はいらないからね。バランさん、僕たちが珍しくないんですか？まあね。けどよく俺が分かったな。20年も経ってるんだぜ。それおじさんの銃だろ。おじさんに感謝しとけ。けど死んだんじゃな。それもそっか。あれないなあ。少し変わった人ですね。エレン・ピオスの人間全員がああってわけじゃないぜ。足のこと？いえ。ジュード。いいよいいよ。And not to mention, the funny thing about the dub is that after all these years, we finally found out who voiced the Lees. よせよ、バラ。なんで？Ashley Russo. 向こうから来たんじゃ馴染みはないと思ってたけど。待ってくれ、ミラ。Spirits. これがないと歩けなくてね。そうだ、腹減っただろう。準備するからその間街でも見てきたら。こっちは初めてなんだろ。And with that being said, now that everything is good as done, for tonight at least. 腕なまっちゃうよ。ローエン、かっこいいですよ。ありがとう。Let's find a Sadie save. There we go. With all that being said and done, after we get through all these voiced dialogues,
it'll be time for us to do a raid as I wrap up the stream. マクスウェルが見捨て切り離した世界か。私はそれでも I want to thank every one of you for stopping by. I appreciate all of you as always. やはりジジイの精霊術なぞお呼びでないのですね。 You guys are awesome. 腕なまっちゃうよ。 And with that being said, I'll catch you guys on Thursday for more Tales of Xillia as we wrap up the story, hopefully. And we're going to continue with Trails from Zero on Friday. So with all that said and done, let's go out and do a raid. Let's see which awesome streamers are still streaming live tonight. Oh, shit! My good friend Bad Mr. Frosty's live now. And he's playing some good old retro. In this case, 7th Dragon 2020. Here are the raid messages. Top is for followers and the bottom's for subscribers. And with that being said, thank you all for stopping by. I appreciate all of you. And I'll catch you guys on Thursday for more Tales of Xillia as we hope to complete the game once and for all.